Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Anga da·alni video-de phone koros komiao ra·na gita ba ka·sine game ra·na gita maiarangko nangachim na·simangna iani gimin aganatna miksongenga. Chong·motan an·ching mobile ra·na ba basakoba somaio an·ching tangka paisa tikjamo. Basakobade gari ba maikoba ra·eba korosrang short ong·aia. Uni gimin uandakmitingrango phone-ara nosto ong·changaha. Ba jakkalna gita jakkaltoangjaha. Uandakmitingrango ka·sine korosrangko gamkasina man·na gita mai dake ra·na nangachim an·chingkon agana instrument dakemo. Ba ka·sine game ra·na man·amo. Nibo iako daknara mairangko nanggen na·simang indake ra·naka ong·ode, nang·ni voter ID aro PAN card aro passbook, ia aro mingsa Aadhaar card mo, iarangko nangane. Na·simang iarangko ra·angemangna instrument dake game ra·na man·a. Uni gimin ripengrang anga an·tangba ra·jok ian mai phone-ko ra·achim anga, 19999 iako anga instrument dake ra·jok. Mai phone-chim iako OnePlus ine agana, iko anga ra·e nijok. Ripengrang na·simangba ka·sine gamkasine ra·na gita man·gen. Maiko dakenmo kangal mande indakeba ra·na nangako ga·akaia. Anga iarangni giminsa na·simangna ia video-ko bang·gija tariatenga. Sakantikon mitela, na·simang video-ko chakchike nisoanina. Anga na·simang sakantikon mitela. Uni gimin ripengrang video-ko namnikgenchim ong·ode ba na·simang ka·sachako ong·ode like ka·e, subscribe ka·e channel-ko dakchakatna man·gen. Na·simang sakantian angni video-ko share ka·na gualpanabe ripengrang sakantikon ming·ota. Angni video-ko chakchike nisoanina sakantikon mitela.